saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ kwasya nĩwatinda nesa saa 1 sya ĩ ya wĩoo, saa sya kũnengeleelya vilingi wa maũvoo. Tũkũelesye maũndũ me kĩvathũkany'o ala maendee vaa Ũkambanĩ kwitũ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na maũndũ maingĩ, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tunashukuru mama wetu Gavana Wavinya kwa kututengenezea hii barabara. Kamwĩla ũnambĩĩisye ya MYS. Ketha ve program ĩneekiwe ĩtonya kũtethya mũika witũ, nĩw'o ũsu. Nataka niifanyie Machakos kazi ikuwe city. Ngavana Wavinya ndeti kũtwaĩĩsya ndambũka ya maendeeo aivingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o kũmuna mwene nthĩ. But the national government has decided that 11.7 billion Kenya shillings of this money that we are giving you is going to CAIPs. If we devolve the functions and the money, then there will be enough for the counties. Maseneta kũtũla mũtĩ mbunge nene mayasya nĩ kũvinyĩĩa silikalĩ sya kaunti. The Ebola case in DRC is a source of concern for Kenya, as it is a source of concern for all people globally. Mũsumbĩ Ruto kwasya nthĩ ya Kenya nĩyũmbanĩtye kũkita na ũwau wa Ebola ũkavika vaa Kenya. We are together in the broad-based arrangement, but we are sure in our arrangement that we are going to seize power in 2027. Na Oburu Oginga kwasya ODM yenda kwĩkala na Mũsumbĩ Ruto nũndũ yatiwe vu nĩ mũtũtia Raila Odinga. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalivu tũkũmanyĩthye. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ĩkũlyo nĩkũlĩtye no kwĩtĩkĩlana na maseneta kana mbunge nene nĩ kũvinyĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko. No kwĩtĩkĩlana na maseneta kana mbunge nene nĩ kũvinyĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko. 23915 wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩe na maũvoo maitũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩĩ Mwandu Wavinya Ndeti, nĩendee kũvĩndũa ũthyũ wa kaunti ĩĩ kwĩsĩla kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo maũndũnĩ ma malelũ, mwena wa masoko, ũiiti mwaĩlu, kĩw'ũ, ũĩmi, kũkĩlya mũika, vamwe na maũndũ angĩ. Wavinya nthĩnĩ wa ndambũka sya maendeeo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nũvingũĩte mĩlatĩ ya kũtethya mwene nthĩ na kwaĩlya kaunti ĩĩ, aithingĩlĩĩla kana nũkwĩanĩĩsya mawatho onthe ala wathie mwene nthĩ wa Masakũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Susan Kavili nĩũendee na kũtũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ya ũndũ kaunti ya Masakũ ĩendee na kũvĩndũka ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Minovia nĩngwĩthĩwa ngĩkũetea, nĩngwĩthĩwa ngĩũsomea. Twĩsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana ũwau wa Ebola ũla wĩ nthĩ ya Congo nĩ ũwau waĩlĩte kũsiĩĩwa mũno vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na nthĩ ila ingĩ, vala waweta nthĩ ya Kenya nĩyĩkĩte walany'o mwaĩlu kũĩkĩĩthya nĩyokita na ũũ ethĩwa nũkumĩla. Mũsumbĩ aneena ũũ e nthĩnĩ wa ndambũka yake nthĩ ya Finland kavindanĩ kala ĩkomanĩte na mũsumbĩ wa nthĩ ya Finland Alexander Stubb kũtwaĩĩsya ũneenany'a ĩũlũ wa viasala, ũtũĩka wa matukũ aa, kĩsomo, ũima wa mwĩĩ, o ũndũ ũmwe na mũuo. Titus nũkũtũelesya. Aineena akomanĩte na mũsumbĩ wa nthĩ ya Finland Alexander Stubb nthĩnĩ wa ndambũka yake nthĩnĩ wa nthĩ ya Finland, Ruto nĩwaweta ũwau wa Ebola ũla wĩ nthĩnĩ wa nthĩ ya DR Congo ta ũkonetye nthĩ ya Kenya o ũndũ ũmwe na nthĩ ingĩ, vala waweta nthĩ ya Kenya nĩyĩyũmbanĩtye nesa kũkitana na ũwau ũũ ethĩwa nũkumĩla. The Ebola case in DRC is a source of concern for Kenya, as it is a source of concern for all people globally, in our region and globally. And as a responsible nation, we took the very early steps of making sure that we organize ourselves, we prepare ourselves to take head on whatever situations that would come our way with respect to this pandemic. We have set up along our borders, especially borders that have people who cross from DRC. And just for context, we have thousands of Kenyans in eastern DRC. We have soldiers in eastern DRC, and it is natural that for us as a nation, we need to prepare ourselves. So we have set up 23 isolation units, places where we can deal with this challenge. O ĩngĩ Ruto nĩwaweta kana nĩmakĩĩthĩlĩĩla saa ii ĩtina wa nthĩ ii ilĩ kũkwatĩanĩa kwaĩlya ũkwati, ũalyũku wa nzeve, ũtũĩka wa matukũ aa, ũiiti, kũseũvw'a kwa myanya ya mawĩa, kũthanthasya maviasala, o ũndũ ũmwe na kũtwaĩĩsya maendeeo. We have further signed a memorandum of understanding on cooperation in the areas of circular economy, bioeconomy, and climate change. This partnership will strengthen collaboration in environmental sustainability, climate resilience, resource efficiency, and green growth, while supporting our shared commitment to climate action and sustainable development. We agreed to deepen cooperation in health, including universal health coverage, maternal, child, and mental health, medical research, and the local manufacture of essential medical supplies and vaccines. And I also shared Kenya's ongoing efforts under Taifa Care to ensure accessible and affordable healthcare for all citizens. We agreed to strengthen trade and investment ties and accelerate implementation of the Kenya-European Union Economic Partnership Agreement, to which Kenya and the EU are signatories. I thank His Excellency the President for facilitating engagement between our business communities and creating new opportunities for commercial cooperation, and we will be engaging with the business community in the course of this visit. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. Ĩtina wa wĩw'ano katĩ wa mbunge ya Senate na ĩla ya katĩ kũvathĩa silikalĩ sya mũtiũko silingi bilioni 428, maseneta nĩmaendeea kũtũla mũtĩ mbunge ĩĩ kwa kwĩthĩwa iivinyĩĩa maũthũkũmi ma silikalĩ sya mũtiũko. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga wa Manzo aineena nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ya Senate nĩwaweta kana ve na vata silikalĩ nene kũlesya mawĩa ala maĩlĩte kwelekela silikalĩnĩ sya kaunti. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti Ilovi Edwin Sifuna. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Vatielye masaa mavũthũ minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma vajeti ya ũthũkũmi wa silikalĩ wa mwaka wa 2026/27, mbunge ya Seneti nĩyĩendee na kũtetea kĩnandũ kĩla silikalĩ ĩvathĩte mbajetinĩ ĩno kwelekela silikalĩ sya mĩtiũko. Speaker, we in this Senate pass a very useless bill called the disbursement schedule every single year. Not a single year has the National Treasury, led by that John Mbadi, Honorable Speaker, ever, ever honored the disbursement schedule that we pass in this House. We are basically, we just pass these laws to tick boxes. When has the Treasury, the National Treasury, ever complied with that disbursement schedule? Maseneta kĩvathũkany'o maineena nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ĩsu maweta kana ona kũtw'ĩka manendekethetye silikalĩ sya kaunti ivathĩwe silingi bilioni 454, mbunge ĩsu nĩkwatĩanĩie na mbunge ya katĩ kana silikalĩ isu sya kaunti syĩtha ivathĩwa silingi bilioni 428 kuma silingi bilioni 415 sya mwaka mũvĩtũku. Na vala seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua Kĩĩo waweta kana silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩte na kwĩyumya kũkwata mbau mothũkũmi ma silikalĩ sya mĩtiũko, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya kũvatha ilavu ya isu. So yes, we have sent 13 billion additional to county governments, but the national government has decided that 11.7 billion Kenya shillings of this money that we are giving you is going to KIPES. And there's nothing the county governments can do about that. What about a reversal of that situation? Where then, if the national government has decided that they are going to co-fund these projects, why can't they calculate the amount of the co-funding from the national government and release it in one lump sum. Maseneta aa nĩmaweta kana ve na vata mangavana kwĩyumya kũthũkũma ene nthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ũthũkũmi wa ilovia ila ivathĩtwe kwelekela ũthũkũmi ũsu, na vala maweta kana mangavana amwe methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya ene nthĩ ũndũ vataĩlĩte. And Madam Speaker, we have just come from a very ugly and unpleasant situation with county governors, where a section just decided that they would not want to be held accountable for the resources that are allocated to them. Madam Speaker, it should be noted by the county governors that accountability for national resources, for resources allocated to county governments, including resources from own source revenue, accountability for those resources, Madam Speaker, is not a favor to the Senate, is not a favor to the people in the counties. It is a constitutional obligation. Ĩngĩ atongoi aa nĩmaweta kana nĩmekũendeea kwĩka ũkunĩkĩli ũndũ ilovia sya kaũntĩ syĩthĩĩtwe itũmĩka kwĩkĩĩthya kana Akenya nĩmakwata ũthũkũmi nesa. And therefore, when it comes to funding of counties, Madam Speaker, there is still a challenge. I want to associate myself with the speeches of Sifuna and say that we want all devolved functions devolved fully. But when national government is still holding certain functions and are not devolved fully, then we are unable to devolve the functions and the money to follow. If we devolve the functions and the money, then there will be enough, Madam Speaker, for the counties. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ twa mwaka mweũ. Mũvea mwaka mweũ twĩsonga na mbee. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Oginga, nĩwathingĩlĩĩla kana mo ta kyama kya ODM maendeea kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad-based. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa mũtũtia Professor Shem Oyoo Wandinga kũya Ilovi, Oburu easya mũtũtia Raila Odinga matiie walany'onĩ ũũ wa broad-based, na ena mũĩkĩĩo maendeea kũthũkũma na Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 makethĩwa silikalĩnĩ. We are moving on as ODM and we are together in the broad-based arrangement with the current government headed by Doctor William Samoei Ruto, and that is where our late brother Raila Odinga left us, and we are going to be there. We are going to continue to work together for the future of our people. We want to build a Kenya which will move nearer the first world. We don't want Kenya to remain where it is. I know our democracy is so vibrant, and I like it that way. Let us continue in that vibrancy and let the best man win. But we are sure in our arrangement that we are going to seize power in 2027. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vamwe na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmaendeea kumya ũkayo kumana na kũlea kwĩanĩw'a kwa mĩtalatala ya wĩananu maũndũnĩ ma kĩsomo. Measya makili ma amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya methĩĩtwe maitiĩlwa nza. Ene ianda aa nĩmakũlya silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ kũĩkĩĩthya nĩmathũkũmĩthya mĩtalatala ĩla ĩkũĩkĩĩthya vai mwana o na ũmwe ũnatiwa ĩtina maũndũnĩ ma kĩsomo. Angela. Ũnung'unĩsyo aa mekwa nĩ kũkosekana kwa mawalany'o me mwanya ma kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a ala methĩawa na mamutha me mwanya maumbũkie kĩkalonĩ kya maũndũ ma kĩsomo kya 16 kya kĩla mwaka na kĩla kyetete vamwe ene ianda kuma kauntinĩ ya Mombasa na Tana River, silikalĩ nene na ila sya kaunti ikũlw'a kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩe kũvinga yanya yĩĩ nĩ kana kĩla kana kavikĩĩe kũkwata masomo. Most of the challenges that face learners with special needs are schools that we need to increase the number of special needs schools in our county, and even in the counties surrounding Mombasa, because most of the learners cannot access the schools due to distance and transport. Some of the schools have buses that have been donated, but they also face other challenges like fueling and insurance. And sometimes when they break down, there is no one to repair them. Catherine Wambiri, na ũla nĩ director mũvĩanĩ wa kũthũima maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaelesya kana sukulu mbingĩ sya syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya nikosaa syĩndũ ila syaĩlĩte ũtũmĩwa nĩ amanyĩw'a aa nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. So a lot of learners also do not have mobility devices and other assistive devices, and most of them are very expensive. So support is required to ensure that learners get the assistive devices that they need, and also registration, creating awareness to have learners registered with the National Council for Persons with Disability. Tunajua kuna uzito fulani mwingi ambao tuko nao katika mataifa ya kwamba kupata zile data ya wale ya watoto walioko na ulemavu, na hizo ndio data unaona pia zinasumbua katika, haswa sisi ambao tuko mashinani. Tunaelewa kwamba tunapokuwa tunapangilia masuala mambo ya watoto walemavu haswa, tunatakikana kuwa na tangible data ya ili kuweza kuwapangilia. Kwa hivyo tuko na katika harakati kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatilizi na kuhakikisha kwamba tumepata the accurate data ya kufanya operational. Ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte malany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'a na nĩkyavikĩĩa kĩla mũmanyĩw'a, ĩndĩ kũanĩw'a kwa mĩvango ĩĩ nĩkw'o kwĩkusasya na kũtuma amwe ma amanyĩw'a mavikĩĩa kũtiwa ĩtina. Watoto hawa wenye tunasema kuna mahitaji maalum ama walemavu wanajumuishwa pamoja na wale wengine katika madarasa yetu, lakini changamoto ambayo iliyopo haswa, madarasa yetu bado hayako vizuri. So zaidi zaidi pia ni kushinikiza serikali ili waweze kuweka madarasa ambayo yanaweza kukidhi mahitaji ya hawa watoto walemavu, pia wakijisikia kama wako sawa na wale wenzao. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina. Nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina Mose metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, o tũsyokethetye ĩngĩ ũlilikanie ĩkũlyo yitũ. Nũkwĩtĩkĩlana na maseneta kana mbunge nene nĩkũvinyĩa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko 23915? Ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye nĩngwĩtha ngĩsoma ũtũmani waku. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 9 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 1 twĩ Emali Bus Park Nduna Memengo 69 ĩtina wa Naekana Booking Office, wa katano matukũ 12 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩendaa kũkwata mbau maũndũ ma mathaũ ala mena mwanya mũnene mũtalatalanĩ wa kĩsomo wa CBE kwa kwaĩlya mũno mĩio ya kũthaũka wathi ĩla ĩkũtetheesya kũnoa kĩnengo kya amanyĩw'a ala mena wendi wa kũsomea wini. Wĩtano ũũ umwe nĩ mwene kĩvĩla wa mathaũ sukulunĩ sya mũsingi kũya Kangundo, Daniel Ndunda, vala aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kangundo DEB kavindanĩ ka masindano ma wini, waweta CBE yolotete vanene kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo kwa wĩanu, na ndeto syake sikwatwa mbau nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, John Ndambuki, ũla waweta kana inengo kĩvathũkany'o ikatethya amanyĩw'a kwaĩlya mĩkalĩle yoo myakanĩ yũkĩte. Boniface. Mwalimũ Daniel Ndunda aweta kana kĩsomo kya CBE kĩ kĩeleelonĩ kya kũea amanyĩw'a kwĩsĩla inengo kĩvathũkany'o, na ve waĩlu kĩendee na ũkwatwa mbau isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno masukulunĩ, kũĩkĩĩthya kana ũnĩ wa amanyĩw'a nĩwaĩla. Ni kushukuru serikali ya Kenya kwa kuwa imeunga mkono michezo, na katika CBE tunajua michezo ni kitu cha muhimu sana. It is where our learners nurture their talents. Na kama leo tuko na michezo ya nyimbo, hii michezo inasaidia watoto to nurture their talents. They are also able to interact with others. They get exposed. They exchange views. And they are also able to learn from other learners when they meet. Mũũngamĩi wa ngwatanĩo ya KEPSHA nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Kang'u, John Ndambuki, nake aiweta kana amanyĩw'a mekwata mĩsingi mĩlũmu kuma ilasi sya nthĩ, na vai waĩlu asyai metĩkĩlya amanyĩw'a kwĩkala mĩsyĩnĩ kana kũvĩtwa nĩ masomo ma matukũ aa. Tene nũneethĩaa ve syĩndũ ila tũnasomawa. Yu music ĩla ĩkwinwa ũmũnthĩ tyo kwĩka, tyo kũsindana, yĩambĩĩa kuma kĩlasinĩ. Syana ikasomethw'a music, ikoka kũsindana, ikasomethw'a ball games, mĩvĩla, ikasomethw'a kũsemba, na ĩndĩ yu kaingĩ iisindana, na syana mbingĩ niendee na ũkusa talanta syoo kwĩsĩla ĩvinda yĩĩ ya CBE, ĩvinda ya mbathi, ya kũsemba, ya mĩvĩla, nĩtũona maikusa talanta syoo, na twĩmekwatĩsya kana myaka yũkĩte, syana ikeeka nesa na iketha syĩ sya kwĩkwatw'a. Na asyai, ngĩmũtũngĩa mũvea also nũndũ wa kũea syana na kũtũnenga syana nĩ kenda tũvundĩsye wĩthĩe kĩthĩo kĩla kyaĩ kya Mũkamba, kĩthĩo kya Mbaluya, kĩthĩo kya Mwĩkũyũ, kĩthĩo kyonthe kĩinatiwa, nũndũ nĩkĩumĩla nesa nthĩnĩ wa mbathi sitũ. Kwoou ndĩmũkũlya tũende yu alimũ, na nĩtũnga mũvea nũndũ walya matukũ aa alimũ, sukulu kwĩ na alimũ ma kĩla mũthemba. Twĩ na alimũ Akamba, twĩ na alimũ Ekũyũ, twĩ na alimũ ma Nzaluo, twĩ na alimũ kuma kona syonthe sya Kenya. Na kĩla mwalimũ alika sukulu aivundĩsya culture ĩla yoo. Aa me mwamba nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ kũnenge masukulu mĩio ya wini kana ya ũkwatĩlĩla mbau kĩsomo kya CBE, kũĩkĩĩthya kana vai na ũvungũlu kana ũvalũku o na ũmwe ũnakũsĩwa nthĩnĩ wa kũsomethya amanyĩw'a. I'd like also to appeal to the government this time round to support especially the music by providing the equipment needed, especially when it comes to some disciplines like percussions. We need some instruments, and you may find that to purchase them, they are very expensive. So if the government can chip in and provide these ones to the respective schools, it will help the learners to start early enough nurturing their talents, and this one will come, they will be able to grow. As they grow up, they will be conversant with what they are doing and possibly become good people in future and able to support themselves through the practice they do in. Makang'undo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana ũthũkũmi wa nthĩ ya Kenya kũya Haiti nĩ wonany'o wa ũndũ nthĩ ya Kenya ĩendee na kũsangĩa kũĩkĩĩthya mũuo wa nthĩ syonthe. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, yĩngĩ Kindiki asya nthĩ ya Kenya nĩyĩendee kwonany'a kĩthito kyayo kya kũkwata mbau makundi ma nthĩ syonthe ta United Nations, ayasya nthĩ ya Kenya yĩna wendi wa kwĩthĩa na maovisi ma makundi kauta ma nthĩ syonthe. Mũlei Mũlinge oselele. Aineena Wakatatũ kavindanĩ ka nthoka ya mũsumbĩ wa kĩkalo kya 80 kya mbunge wa ngwa. Aineena Wakatatũ kavindanĩ ka nthoka ya mũsumbĩ wa kĩkalo kya 80 kya mbunge ya ngwatanĩo ya nthĩ yonthe ya UN, Miss Annalena Baerbock, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kũnengana asikalĩ kũkitĩa nthĩ ya Haiti nĩ wonany'o wa kĩthito kyayo kũĩkĩĩthya mũuo wa nthĩ yonthe. Beyond our continental borders, Kenya's leadership in the Multinational Security Support, MSS, mission in Haiti is a testament of our proactive contribution to global peace. Kenya leverages this experience to strongly advocate for predictable, structured, and mandatory financing mechanisms for global peace missions and urges the international community to adopt equitable burden-sharing framework. In mitigating these contemporary threats, Your Excellency, Kenya highly commends the UN's deployment of peaceful alternatives under Chapter 6 of the UN Charter, particularly reinforcing the value of mediation through the good offices of the UN Secretary General. Kindiki aiweta kĩthito kĩu ĩngĩ kyonanĩtw'e kwĩsĩla nthĩ ya Kenya kũnengana kĩmanza kya silingi bilioni 140 kũkwata mbau wa maovisi ma ngwatanĩo ya UN mũsyĩnĩ wa Nairobi, vala ngwatanĩo ĩnenganĩte kĩmanza kya silingi bilioni 46 nzikaonĩ sya kũĩkĩĩthya Nairobi nĩyeethĩwa na maovisi mbeange ma ngwatanĩo ĩĩ. Kenya has demonstrated, Your Excellency, its concrete commitment to this vision through its robust support of the ongoing upgrade by the UN of the UN office in Nairobi. And I am pleased to note that the ongoing 340 million US dollars UNON capital expansion project has also been supported by the government of Kenya, so that as you modernize, upgrade, and expand the facilities of UNON, the government of Kenya has invested local resources to a tune of 1.1 billion US dollars into matching infrastructure. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu matũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo mbeange. Ũkya ndũminawa nĩ kwĩsilya kw'oka, ĩndĩ ũkeka kĩu wĩsilasya wĩanĩ kwaku, ndũema kũtaanĩsya na thĩna na kwaĩlya mĩkalĩle yaku. Silingi wa mũmanthi wĩ vata, naw'o wonekaa kwĩsĩla ũmanthinĩ. Kũmũka kũtingwa deadline, mũndũ wakwa ndwĩkasekase ũkesa kumĩla. Kĩlungu nĩ Tũthũkũme, Tũthũkũme. Kĩla kyũkaa kwaku kĩla wa kwambĩlĩlya nginya Wakatano, mwendonĩ wa saa 4 sya kĩokonĩ kũvikĩa mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya. Vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 1 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 12 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account. Na wĩ memba wa Universal Trader Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya, na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Deus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@deus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.deus.co.ke. Syanĩ twasyokethya, na ĩndĩ nenda kũnengeleelya ĩla ngewa ya Kavili nĩwaua na nĩyavya. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩno, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩendee kũvĩndũa ũthyũ wa kaunti ĩĩ kwĩsĩla kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo maũndũnĩ ma malelũ, mwĩana wa masoko, ũiiti mwaĩlu, kĩw'ũ, ũĩmi, kũkĩlya mũika vamwe na maũndũ angĩ. Wavinya nthĩnĩ wa ndambũka sya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o nũvingũĩte mĩlatĩ ya kũtethya mwene nthĩ na kwaĩlya kaunti ĩĩ, aithingĩlĩĩla kana nũkwĩanĩĩsya mawatho onthe ala wathĩte ene nthĩ ma Masakũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Susan Kavili nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ya ũndũ kaunti ya Makueni kana kaunti ya Masakũ yĩendee na kũvĩndũka ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩũendee na kũĩkĩĩthya maendeeo kauntinĩ ĩsu nĩmethĩwa kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩvo ũiiti, ũthei wa mawĩthyũlũlũko, ũĩmi, waki wa malelũ kwĩvo kwĩkĩa cabros, vala mĩlatĩ ĩsu yanakavĩtye kaunti ĩsu. Nilikuwa naangalia miradi ya Machakos kutoka mahospitali, barabara, mashule, na hata hapa town tulikuja, nilikuwa nakuja kuangalia maneno ya cabros. Zile cabros tumetengeneza kuweza kuinua face ya Machakos County. Pia tumeweka street lighting. Na ningependa kusema hii Machakos nataka niifanyie kazi. Nataka niifanyie Machakos kazi ikuwe city. Machakos lazima ikuwe city kama Kisumu, kama Nakuru na kama Mombasa. City ya Kenya, city ya Kenya ilianzishiwa hapa Machakos, si ndio? Machakos ndio ilikuwa city. And we must bring back the glory of Machakos. City irudi wapi? Hapa. Hii project ya drainage system ya pamoja na slabbing ya Titot Restaurant ama the area in front of Titot imesaidia sana, especially wakati kulikuwa kunanyesha, the drainage was a bit floody na ina cause commotion wakati customers wanataka kupark magari, cause hiyo drainage system ilikuwa inafurika, inakuwa hata huwezi kuona mahali unaweza pitia. Lakini after hii project ianze, tumeona maji ina flow vizuri. Gavana amefanya kazi mzuri kwa kuangalia hii kazi na akashughulikia. So tunafurahia, tunasema ni asante sana kwa serikali yake. Kabla cabros sijakuja, kwa sababu hapa ilikuwa flood sana hapa, hata matope, hata wajua, hata sisi, hata magari ikiwa hapa, hata ilikuwa naenda na magari na maji hapa, kama tunalinganisha hata na Nairobi, kwa sababu sasa hapa drainage iko sawasawa, matope hakuna, lakini tumeshukuru kwa sababu imekuwa sasa safi. O ĩngĩ, silikalĩ ĩĩ nĩendee na kũkĩlya ũiiti kwĩvo kwĩthĩwa na mĩio mũvanu ya wĩa na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmeĩtwa. O na ũu wĩ o vo, kũĩkĩĩthya nĩmekĩa mĩtao ya kũtwaa kĩw'ũ kĩthokoanu na kwĩkĩa mĩveleki. Implementing the awareness strategy, every woman, every child, everywhere, in order to reduce the maternal and newborn morbidities and mortalities. In the support of our governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, chief officers and directors. The governor has been able to upgrade maternity units and also build new maternity units. Among the strategies that we have employed by the support of Our Excellency Wavinya Ndeti, the governor, we have been able to be provided by top-notch equipment. Ambulances have been refurbished, and also we have bought advanced ambulances. More nurses have been employed to support in performing the deliveries. Nashukuru gavana wetu Wavinya kwa kutufungulia maternity. Tulikuwa hapo awali, tulikuwa napata shida mingi kama mtu, kama mama mjamzito. Mahali tungejifungulia ni kama Level 5 ama Mtituni, na ni mbali, si karibu. Silikalĩ ya Gavana Wavinya ĩngĩ no ĩendee na kũkĩlya ũĩmi na kũtetheesya aĩmi. Tũvandaa sukuma, tũkavanda mbemba, tũkavanda manyanya, na syĩndũ isu syonthe tũitwaa ndũnyũ. Na syĩndũ isu tũita itumĩsya fees, na kwitũ kũiĩwa. Kwoou ndikũtũngĩa ngavana mwanya wĩ mũvea wĩ mwanya. Tunashukuru mama wetu Gavana Wavinya kwa kututengenezea hii barabara. Tuko na miaka mingi tangu hii drift iwe itengenezwe, ilitengenezwa na ikaharibika, ikakatika. Hata motorbike haikuwa inapita. Hata sisi kutembea na miguu tulikuwa tunatembea, ukifika hapo unaanza kuenda ukijishikilia kwa mchanga juu utaanguka. Sasa tunashukuru mama kwa vile ametutengenezea hii barabara. O ĩngĩ no yũkĩlĩtye amũika kwĩsĩla walany'o wa Machakos Youth Service kwĩkĩĩthya nĩmasoma na makwata mawĩa. Madam Governor, wĩa ũla natesye wa MYS, nĩtũnaonie syana ila inaumie. In fact, nĩmayombanie kuma uniform mpaka tool kits. Ketha nĩ saloonist, aendete straight away akavingũe wĩa wake. Mechanic the same. Ũjusi w'onthe, kĩla mwana ũla ũnendaa ũnasomeie, nĩ program ĩtonya ũmũtethya maishanĩ make. This tour reaffirms my commitment to delivering transformative development that improves livelihood and enhances services delivery for our residents of Machakos County. While some challenges and attempts to derail these efforts exist, my focus remains firmly on safeguarding the public resources and ensuring that every project delivers value for the people of Machakos County. Where necessary, I will make decisive executive decisions to protect public funds. Priority is and will always be the welfare and prosperity of our people of Machakos County. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatw'a kwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda wĩmbĩta kũzũna ta kĩthĩo twĩkatina o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala timu wa eĩtu Harambee Starlets mũthenyanĩ wa ĩyoo nũtamũlile eĩtu ma nthĩ ya Lesotho mbao 6 kwa mũlũtũ nthĩnĩ wa mathaũ ala maendeeye ma FIFA Four Nations Tournament. Sami Mũteti nĩ mũandĩki witũ na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu. Timu wa eĩtu Harambee Starlets ũla ũtongoew'e nĩ Beltino Demba mũthenyanĩ wa ĩyoo nũtandĩkie eĩtu ma Lesotho mbao 6 kwa mũlũtũ nthĩnĩ wa mathaũ ala maendeeye ma FIFA Four Nations Tournament. Mbao sya Harambee Starlets syĩkĩiwe netinĩ nĩ Violet Nanjala, Terry Engesha, Fasila Adhiambo, Mukwana na Catherine Kaemba. Beltino Demba nũkathĩie eĩtu make na kwasya kana ena mũĩkĩĩo kana nĩmethĩwa maikanga nesa mbeange nthĩnĩ wa mathaũ asu. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Nĩ mũvea Sami Mũteti nũndũ wa ũkatina o vanini. Tũsongera mbee na nĩ kana kĩkombe kya World Cup nĩ kĩmwe katĩ wa ikombe ila syĩthĩawa na atĩĩi aingĩ nthĩ yonthe. Vatialya o mũthenya ũmwe na mathaũ asu ma World Cup mayambĩlĩlya nthĩnĩ wa nthĩ ya US, Canada na Mexico. Nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ mathaũ asu mathaũkiwa kwa ĩvinda ya mbee mwakanĩ wa 1930 vala mathaũkiwe mwakanĩ wa mbee mwakanĩ wa 1930, vala kũvikĩa vau nthĩ 21 nĩsyo syĩkwatĩte ĩvuso ya kwalalya mathaũ asu ma World Cup. Ĩmwe katĩ wa nthĩ isu nĩ nthĩ ya South Africa, kuma va Africa, Spain na South Korea, Argentina, German, Brazil, France, England, katĩ wa nthĩ ingĩ. Mathaũ asu ma World Cup mathaũkawa ĩtina wa myaka ĩna yoyoka. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonanĩtye na mathaũ ma kĩkombe kya World Cup, mathaũ ala meteelwe nĩ atĩĩi aingĩ ma mũvĩla wa maũũ va nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe. Vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda wĩmbĩta Kuzu, na ta kĩthĩo tũkatina o vanini. Kwa oyu nũtia mokonĩ make Stephen Mwema mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa ũmwe. Kuma kwakwa nĩ kwendea kĩwĩoo kĩathime. Tiwa nesa. Nĩ mũsyaĩĩsya twatiana na Rockefeller Mũtũa maũndũnĩ ma mathaũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tũũvika mũthya mwendonĩ wa saa ũmwe. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu.